Паян Чӑваш Республикинчи Суту-илӳпе промышленноҫ палатипе Министрсен Кабинечӗ пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ку тухӑҫлӑ йышӑнусем тума май парӗ, малашне республикӑна ҫӗнӗ инвестицисем явӑҫтарма пулӑшӗ. Иртнӗ ҫултанпа Суту-илӳпе промышленноҫ палатинче тавар ӑҫта кӑларнине ҫирӗплетекен документсем пама тытӑннӑ. Вӗренӳ министерствипе те Суту-илӳ палати професси пӗлӗвне илме пулӑшасси ҫинчен калакан килӗшӳ тунӑ.